Hola amigos, soy Mijal Hanonu. Descubramos juntas formas divertidísimas para desarrollar nuestro potencial. Esto es Descubre tu talento. Hola amiguitos de Tutorial Kids, soy Mijal Hanonu y en este video vamos a probar el talento de la cocina. Vamos a hacer un postre muy rico de 2 pisos de helados. Para este video traje a 2 amigas que nos van a ayudar a hacer este postre, Julieta y Elia. Este postre lo podemos hacer para Shabbat ya que es paro. Ahora vamos a empezar con nuestros ingredientes. Los ingredientes son 4 tazas de whip, un pudín de vainilla instantáneo, 2 paquetes de galletas biscuit, un pudín de chocolate instantáneo, 2 cucharaditas de café y un vasito con agua. También vamos a utilizar un bowl grande, un Pyrex de vidrio para poner el helado, una taza medidora, una batidora eléctrica, 2 cucharas grande y chica, una espátula para sacar el whip con más facilidad, un batidor de mano y una espátula para alisar el whip. Ah, y claro, que no se nos olviden los 2 gorros que hicimos el video pasado. Gorritos, gorritos, gorritos. Vamos a empezar echando las primeras 2 tazas de whip. Y vamos a echar el pudín de chocolate. Después vamos a batir. Ahora, ya que quedó el whip, tiene que quedar cremoso y lo dejamos aparte. Ahora vamos a empezar con las galletas. Vamos a agarrar 2 cucharaditas de café. Y estas las vamos a echar en el vasito de agua. Vamos a disolver el café en el agua y más o menos nos tiene que quedar así. Ahora vamos a remojar cada galleta y las vamos a ir poniendo en vertical en el molde. Ya que acabamos de remojar, vamos a poner el chocolate encima de las galletas. Ya que pusimos el whip con el pudín de chocolate en el Pyrex, vamos a aplanarlo con nuestra espátula. Ya que lo aplanamos bien, vamos a poner la segunda capa de galletas remojadas en el café con agua. Ya que nos quedó bien plano, vamos a seguir con la siguiente etapa de galletas remojadas en agua con café. Ahora, ya que pusimos la segunda etapa de galletas, nos queda más o menos así. Ahora vamos a dejarlo por acá. Ahora vamos con la siguiente tapa de whip con el pudín de vainilla. Vamos a echar otra vez 2 tazas de whip al bowl grande. Ahora echamos el pudín de vainilla. Y revolvemos un poco con la cuchara. Y ahora vamos a batir con la batidora eléctrica. Ya que nos queda bien batido y que la textura esté cremosa, vamos a echar el whip con el pudín de vainilla encima de la segunda tapa de galletas. Una vez que ya pusimos el whip,
vamos a agarrar la espátula y vamos a aplanarla. Ahora vamos a decorar. Nosotras vamos a decorar con chocolate rallado, pero ustedes pueden decorarlo con cualquier cosa. Lo vamos a esparcir así. Ya que lo decoramos y nos quedó así, lo vamos a meter al congelador hasta que quede como textura de helado, más o menos de 2 a 4 horas. Ya que lo sacamos del congelador, nos debe quedar más o menos así. Bueno, espero que les haya gustado esta receta y si tienen alguna idea más para este programa, me lo pueden escribir en el correo de aquí abajo. ¡Nos vemos!